Un ventarrón de lluvia. A ver, esto está a montarlo. Ventarrón. Ese sí, ya sé, ya sé. Ah, pensé que se iba a escuchar más bien. Ay. Órale. Mira esta camioneta, mejor se olvidó, pero no se ve nada en la calle. Amor, a ver, asómate. No. Ay, se viene enojando. Ya mejor pásenle o se van a meter a la tienda.